Tervitused Anne ja Stiili jõuluturult Radisson Blu hotellist. Oleme siin keset mõllu ja tralli, kus on palju kingitusi ja tegemas oli meil ka siin moeshows Laine Randjärv, kes esitles siis kodumaiste disainerite loomingut. Ja see, ütleme, selle ürituse moto on veel ka see, et me teeme head, et on siis heategevuslik õnne loos, mille tulu läheb SOS Lasteküla heaks. Aga Laine, ütle palun, kui palju sa ise jõulukingituste sellise stressiga oled hõivatud, et kas see on sinu jaoks iga-aastane mure? No alati tahaks teha toredeid kingitusi ja loomulikult kinkimisrõõm on tore, aga väga tore on ka see, kui sa näed, kuidas moodi inimene sinu valitud kingituse vastu võtab. Kui ma pean ütlema, et kahjuks ei ole praeguseni veel olnud mul aega valida jõulukingitusi ja võibolla see jõuluturg siin ongi see hea koht, kust ma nii-öelda annan starti oma jõulukingituste valikule, sest valida on siin tõesti väga paljud erinevate asjade hulgast, potte, ehteid, erinevaid suveniire meeneid, aga loomulikult on suur valik Eesti noorte disainerite rõivaid. Nii et ma arvan, et see on üks väga tore ettevõtmine Anne ja Stiilil, eriti kuna ka väga palju tulu läheb heategevuseks. Ja siin on just, meil on ka rõhke kodumaistel kosmeetikatoodetel, et väga palju häid Eesti brände on, kes toodavad ime head kosmeetikat, et palju sa ise nagu kulutad oma ilu heaks aega. Et kas see on sinu jaoks selline peateema või pigem selline, kui jõuad siis midagi teed? No ma tavaliselt hommikul siiski teen endale mingisuguse näo vähe kiiresti küllaltki, aga ma ei ole selle peale liiga palju pühendunud. Küll aga tuleb seoses tööga teine kord külastada professionaalseid kosmeetikuid, sellepärast, et on olemas erinevad fotosessioonid, on erinevad esinemised, kas kontsertitel mõnede sündmuste avamisel, kus siiski peaks nagu pidulikum ja parem välja nägema kui päris voodist tõustes. Nii et selles mõttes on hästi tore, et meil on väga palju häid professionaale. Ja mis oleks sinu jõulukingi soov? Et selline asi, mida sa just sel aastal endale sooviksid, et päkapikud teaksid kõrva taha panna? No väga raske on öelda. Ma usun, et kõige tähtsam minule kui emale ja vanaemale on juba see, kuidas moodi läheb minu lastel ja lastelastel. Ja ma arvan, et kõige tähtsam on see, et nemad oleksid terved ja rõõmsad. Ja ma arvan, et ma kõige esimeses järjekorras otsin midagi neile, otsin midagi oma pisikestele lastelastele ja oma tütardele, kes on kindlasti ka väga moeteadlikud. Aitäh sulle ja häid jõule! Häid jõule kõigile!